Fues i'n Brifysgol Bangor, a nes i astudio BA mewn cymdeithaseg a pholisi cymdeithasol, ac wedyn MA mewn cynllunio a pholisi iaith yn gyfan gwbl drwy'r Gymraeg. Mae astudio yn y Gymraeg wedi bod o fudd mawr iawn i fi wrth fynd ymlaen, yn enwedig am bod fi'n byw yng Ngwynedd ac yn gweithio yn y sector gyhoeddus. Fi sy'n gweithio i blaid wleidyddol i ddechrau fi, a mi oedd sgiliau dwyieithog yn gwbl hanfodol yn hynny o beth. Sy wedyn yn gweithio i Gabinet Cyngor Gwynedd yn cefnogi nhw fan'na. Oedd y sgiliau ysgrifenedig Cymraeg yn hollol amhrisiadwy yn y swydd yna fel person yn y cofnodion swyddogol y Cabinet. A dwi erbyn hyn yn gweithio i Gomisiynydd y Gymraeg yn gosod safona ar y sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru. Dwi ddim yn meddwl fyswn ni yn lledwy heddiw nac yn teimlo yr un mor gry chwaith am gael gweithio drwy gyfrwng Gymraeg, taswn ni heb astudio drwy gyfrwng Gymraeg ym Mangor.